Pungkaham jatana good morning everyone. Tini kaisa kok serious kaisa kok tu sanam musuman hingga sini borok buri besarong ni bagai do jes ni bihik panung mano jes ni besajak panung mano bahana jak panung mano je buri rong ni bagai ang tini kaisa sanam musuma hingga haikes ang kabaman nuka yogon bagai diman kaisa tabo sanmani sido sini saka je asukui tongnai rong no borok se sanai tubnai tubia heda bongna ang koimu je power jak sanani bagai borong no sengto tubi maya ayam bagai no je tubi mane bongno ang koi jawo koi mane karon hangangke je sini para area ni hospital logo judi no sonography machine rok available ke district hospital level logo tubi ma khangangke onek kisu janai tamni hangke kaisa buri 9 mas 10 mas ni japro sonography khajnan bagai boro agartala sara boro kuno phainani lama kare tamni ge gonda sora rok tongo onek asal omolpur ko jodi sabrum rok hai jaga jogni boro rok se agartala gari reserve khai sonography khainyan bagai kosto kama phayo inge sini je mane sin boro rok ni area wa to hai available kisapan kare machine rok bo kare inge je saka wa tongnai norok kisa kok salaya koi je sin buri busarok ni bagai problem bahake je problem mon bahake hamnai eyobon bagai norok kisa machine rok hospital lo available khanya ni bagai hairok bo sanmung nangu tamni ngangke lama phaite ni borok baksa ngangke bohok sawai serai lori oi serai rok sera mane serai ya hingga buma phanu se olong ge mara gyaro thangu tui rok bai hingga iobon bagai ni hospital level lo je kaisa doctor kaham geta seizure khanya ni judi na nangai tongai bo available kuno oxygen line dokring tong sini amti pararono hospital lo ngangka doctor kurei sister kere hingga ke obon bagai no jepru mansu ge hingga se boro refer khayo yang agartala sokoite no gonda sora rong ni onek jaga rong ni hasal sokonin lama haite se 5 ঘন্টা rok 6 ঘন্টা rok nangung ke boro o jaga sokoite se bongni je shori rok ekdom hamiangai thangu ei obon bagai no je sakawa asugui tongnai norok to power ja kisen norok nai di hairok no tamni ke sini boro rok thangai tongngan hingga ke suru sama basimi ale health department bu kaham ka tongna nangu tamni ke buri busa khane khaya jotoni bagai no jotoni bihik ba jesni pano nong obonong koimu norok se tabu ya power ja je sini sakawa asugui mantri tongnai ro norok yom hairong no demand khadi hospital ro mane joto machine available khai kuno mungsan problem kori theke blood test khanyani theke x-ray theke sonography theke ct joto no sini hai sini borong area bo available khanyani bagai nong sanjao tamni gangke tamni hingga sudu agartala simi to joto available ngai to onya bele tamni joto borok ta agartala finance bo chance kare GBO finance je baksa ke yago rang rok kare ngo obon bagai nong na ang koi jawo norok sini district hospital rong bagai norok kok salaji je mansa tai obon bagai no ani demand hingga ka suno nong koimung sin buri busarok ni bagai norok wan sukdi tini angya joto ni nogon hai problem phainai bihik busani joto no problem phainai iyabono jodi sini borok ni area o hai jodi available tongkang ke belai no samani tamni ke kuno asa khasala thana nangya ganga jotoni no problem wasa ngya horni jodi horni 2 3 o jodi phai sonography rone bagai agartala roko phai nangang ke borok musu doctor bokre onek problem jaga klayo gari ja phai ni ponto rang kare iyabon jotonon koimu ang kisa jotonon sajao oyom haile available manan bagai hambai tainarok jeksik mang sangsa o bijino share khaleji tamni hingga hake share khaimang sini sakani borok naro sogoi borok nungnani bagai bahage borok hake sani borok dimano pura khaimana sini borok rong bagai hambai jotonon